Hey guys, ini ceritanya kita lagi di Taman Flora atau yang biasa disebut kebun bibit kalau di Surabaya. Ceritanya kita ini lagi mau healing habis UTS statistika gitu. Nah ini tuh kita lagi mau video ibu-ibu beli makannya rusa sama ikan. Gak tahu nih ibu-ibunya kok mau di videoin dan mau pura-pura gitu, padahal kita kan cuma gimmick aja ya. Tapi ibunya ini lucu loh guys, jadi kalau kalian mau ngerjain tugas buat video itu bisa ke ibunya ya di Taman Flora. Nah ini ceritanya kita udah masuk pintu masuk. Nah ini aku pegang wortel sama kacang panjang ya, bukan buncis. Nah ini aku lagi ngasih makan ikan. Ternyata ikannya kelaparan banget guys, padahal kelihatannya sih enggak ya, tapi ternyata benar-benar kita dikerubunin di situ. Nah Delia juga kasih makan itu. Nah ini yang video Elia ya guys ya, dia nggak mau kasih makan ikan, nggak tahu kenapa. Nah ini bagi-bagi ya, biar bisa ngerasain cara ngasih makan ikan itu gimana. Itu ada kura-kura juga guys, cuma satu, kasihan, padahal kan seharusnya 2 ya, biar bisa berkembang biak gitu, biar ada temennya. Kura-kura masak sendirian kan nggak enak gitu kalau sendirian, semuanya ikan. Nah ini Dira lagi basuh 2 jari ya, dia juga beli. Nah ini ada rusa. Nah itu Indira pegang tanduknya, padahal gak tahu ya boleh atau enggak sebenarnya, makanya sembarang sih, boleh apa aja, gak boleh apa aja sih, yang diperjualbelikan sama penjualnya aja. Nah ini Delia juga pegang, aku gak berani pegang, takut rusanya marah guys, soalnya di vlognya Alshad itu gak boleh pegang itu tanduknya itu, tapi kata Elia boleh, ya udah mereka pegang. Nah itu takut sebenarnya guys, agak takut gitu, takut kemakan tangannya Lunu. Mereka juga kelaparan juga guys, padahal udah ada rumput di dalamnya. Nah ini kita habis kasih makan rumput, kita main ayunan. Nah ini main ayunan sebenarnya seru sih, cuma nggak ada makanan aja gitu. Nah ini kita gak tahu kenapa kita mau nyoba ini ya, ternyata susah juga guys. Ini kayak waktu aku waktu kecil sama orang tua kesini, tapi udah beda mainannya. Nah ini nggak tahu guys kenapa kok talinya pendek banget, apa karena bahaya mungkin ya, jadinya pendek banget. Nah ini kita juga bantuin adik-adik susah dia guys karena sendirian, kalau sendirian itu susah. Nah itu udah mulai hebat. Nah ini nggak tahu nih, Elia nih hebat sekali, dia manjat tebing, kayaknya dia cita-citanya mau manjat gunung deh. Nah ini kita lagi main ayunan lagi. Ini karaokean ceritanya guys, karaokean kita di sini sepi soalnya. Ini kalau weekday ini sepi, tapi kalau kata penjualnya tadi kalau weekend rame guys ternyata. Nah ini mukanya Elia, ini kita lagi, Delia di perosotan, aku di bawahnya. Nah aku juga lagi ngevideo itu guys, gimana gitu ya. Nah ini lagi Elia lagi halo, dia lagi di kayak tempat muter-muternya buat olahraga itu loh. Pusing sendiri kan kalau lihatnya, ini dia lagi muter-muter gitu guys. Indira juga olahraga, Delia juga olahraga. Nah bagus ini guys, itu ada taman baca itu yang di sebelah sana itu. Aduh Elia muter-muter banget, ini jadi pusing itu loh. Nah ini kita lagi jalan keluar kayaknya, aku lupa ini kita lagi ngapain ya, lagi jalan keluar mau cari es degan, tapi ternyata nggak ada guys es degannya. Nah ini ada burung merak, ini burung merak tapi nggak merak, burung merak tapi nggak mekar, ceritanya itu nggak bisa mekarin. Nah ini tuh tempatnya sebenarnya sejuk banget guys. Jadi yang kuliah di UINSA itu
pas banget buat yang ngerasa suntuk tugas terus butuh healing sebentar, itu cocok banget di sini. Terus gak panas sama sekali, jadi bener-bener ketutup sama pohon. Jaraknya itu dari Winsa itu cuma 15 menit mungkin. Ini dekat banget sama ini loh, apa sih namanya, Wismi. Ya dekat banget sama Wismi. Jadi kalau kesini recommended lah buat yang ini. Maaf ya guys ya, ini aku lagi lihat loh, ya Allah, rebahan di seluncuran, bener-bener pegel sih, bawa laptop juga kita ke sana itu. Jadi kita itu dadakan, pertamanya itu mau ke Ampel guys, tapi gak jadi, jadinya ke sini. Ya sudah gitu deh. Nah di sini ini juga seru. Sini juga banyak, di depannya tuh banyak warung-warung kecil gitu, banyak banget dari sepanjang jalan itu. Jadi kalau kalian mau makan di sini juga gak susah gitu loh buat keluar lagi ke mall atau ke mana gitu, gak usah. Jadi tempatnya the best lah. Nah itu pendopo itu guys, pendopo itu buat nah ini gak tahu, ini lagi pasang wajah kayak balon. Selesai, terima kasih.